parhorasan i, ima di naung hita bulung di Togorada. Angka raja nami, mangido hami pangidoan di tanding na mandor, di tanding na bulu-bulu, di jari-jari, na tutu ni mutar di malam bulu, songon i sipangajari tarlumobi bulanta, bulung sadari on. Dipasahat hami partingkian on tu hamu na tutu nami, na tutu ni huta. Jadi mana? Molo tung pe hami sian hula-hula hami tong sian hula-hula. Gabe, gabe, gabe. Di angka las ni roha, molo naung tiba disi, asa ngolu tatahi, asa ngolu tatahi, asa ngolu tatahi, Nga ro hami dison mangkohi dia ma hatana, dia ma asa tangkas ma marhua. Mauliate ma di hamu na tutu nami, na tutu ni huta. Ia dipabotohon hami di bagasan sadari on, di ulaonta angka raja nami, di ulaon las ni roha. Mauliate ma panggabean parhorasan, tangkas ma tangkas horas, tangkas do, tangkas, tangkas ma marhua. Mauliate ma di hamu na tutu nami, na tutu ni huta, ima na didok na raja nami. Adong, adong na jadi uda leleng, adong pinema. Las di bagasan sadari on ma raja nami, ima nunga magodang di anakkon nami, laos dihatahon di anakkon nami on, ima na laho pasahathon, ima batu sulang tu raja ni hula-hula nami manang somba uhum. Ima hatana, ima na nidokna, laos di sadari on ma pasahaton nami, ima ulaon adat na gok tu raja ni hula-hula nami, ima hatana di hamuna na tutu nami, na tutu ni huta. Mauliate ma sian hami na tutu ni huta, manjalo manuturi sian hami. Di ari on, di ari na denggan, na laho pasahathon sulang ma hami tu hula-hula nami. Molo sian hami do tu, angka guru ni sipanganon, mangojak di hasahatan di ari on na main. Ba, pasahaton ma, ba, pasahaton tu hula-hula nami. Tarsongon panuturi on. Mauliate. Mauliate ma di punguanta di bagasan sadari on. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna raja ni hula-hula nami, dison hami ro margellengonmuna, mambuat pagori ni sipanganon na so sadia on raja nami. Dalan nami ima na laho pasahathon somba ni uhum nami tu hamuna saluhutna di horong ni hula-hula nami. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami ndang ala ni holit raja nami. I dope na boi tarpasahat hami hami pargellengonmu. Dohonon nami ma songon na nidok ni ompunta sijolo-jolo tubu. Tintin na tinopa ninna i godang besokuna. Tung songon on pe pagori ni sipanganon na boi tarpasahat hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Hita jala. Iboto nami, lae nami, bere nami, pahompu nami saluhutna, di ari na uli, di ari na denggan on ro do hami hula-hula marisi tinjak margana, pasahathon dengke saur dengke tio, na mandilat di atas batu, manggagat di parlimutan, marlange dengke na tio. Di ulaon las ni roha, di ulaon sadari on, hatop adong pe na imana, lambatan. Di ito nami, lae nami, las roha nami. Ima soroban nami tingkina. Di na laho marsakat bere nami, torop pasu-pasu, dison ma pasahatonmu tu hami. Di ruhut ni adat, ruhut ni panjaloan, satutuho-tuho ni angka ruhut ni adat i. Las roha nami tong, ndang na dia roha nami sian hami hula-hula mate. Molo tung pe songon on dengke saur na boi tarpasahat hami, ndang na mangkuling hami, na hurang do pasingkop gondang ke ida mon. I do i. Unang lulu roha mate lae. Asa situa-tua ma dohonon nami. Asa sititi ma sihombar, horong baen do sumagorna. Tung songon i pe dengke saur dengke tio na boi tarpasahat hami tu hamu bere nami, lae nami, iboto nami. Sai Tuhanta Debata ma manggohi pasu-pasu. Iya. Horas jala hita ma. Di ho bere, dohot bebere nami, pahompu nami saluhutna. Songon i ma keluarga besar Simbolon di bagasan tingki on. Tung holan bere nami on, bebere nami on pe dipasahat hami dengke siulur-ulur. Unang manarita hamu sogot ni ari. Na boi do bagasan on pasahaton nami tu hamuna sude keluarga, ate, dohot pahompu nami. Ma, bere, ro do hami tulangmu marga Hutabalia. Songon na pasahathon dengke sitio-tio, dengke simudur-udur dohot tingkang las. Tu joloan ni ari on, asa lam tudur da hamu berenami dohot iberengku mangudurhon angka pahompunami on. Pabalga-balgahon, pasohothon. Alai tu joloan ni ari on laengku, dao ma angka na dao salpu manang salpu, dapot ma di ho angka na tio tu angka pinomparmu on, unang be diulahon ho ulaon songon on ate. Molo tu angka pinomparmu, marpesan ma hami tulangmu, dongahon ma, asa ulahon ma pasangaphon hulahula ingkon di ari na tertentu do. Alai ndang songon i hami ndang na mararita. Na pasingothon do, alai na pohol-pohol di tu hamu berenami ate. Las ma rohamu da angka pahompunami. Di bagasan tingki on boi do bapamuna pasahathon do omakmuna adatna tu hulahulana. Las hata angka tukar-tukar, hata angka na las, hata na uli sipasahatonnami, annon dope adong dope waktuna di ulaonta di alaman dope ate. Jadi tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami. Bolon manang metmet on dengke simudurudur on, las ma rohamuna. Tu tio ma pansarianmuna tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami tulangmuna, marga Hutabalian margana. Mauliate, sahat ma. Di hamu berenami dohot di ho borungku, ro di sude angka pomparanmu, ate angka pahompu, parrohahon hamu tuson. On hamu pahompu nama. Tulang ni bapamuna ma hamu. Ate. Malas pe rohanami ate, na burju. Di ari na denggan, di ari na martua on, nunga sahat be na pinarsinta ni roha pasahathon adat na gokhon tu hulahula. Hami ro do tulang mambuat dengke sahat dohot dengke sitio-tio, dengke silas. Dalannami do martangiang tu Amanta Debata asa saluhut nasa na sinangkapan ni rohana sahat ma i bere hasian dohot boru dohot di angka pahompungku. Asa las rohana manganhon indahan las na pinatupa ni tulang. Tung songon on pe bere hasian dohot boru dohot angka pahompungku na boi tarpatupa tulangmu di bagasan ombas on. Dohonon ma songon nidok ni natuatua: Sititi ma siompa, golang-golang baen pangarahutna. Tung songon on pe dengke sahat dohot indahan las na boi tarpatupa tulangmu di bagasan manogot ni ari on. Tuhanta ma na mamboan pasupasuna. Jadi ma simonang-monang ma dalan. Pintor dohononmu do nian. Emma tutu. Olo. Di bagasan asi ni roham naung diparsolihon hami, Tuhan, diboto Ho dalan ni parbungannami di ulaon manogot ni pamoruonnami marga Simbolon, Tuhan. I ma Tuhan na marsangkut di na manjalo pasupasu parmasalean berenami dohot borunami, Tuhan, marhite sian huriam na badia i. Antong baen ma i gabe ripe na hasea marsaor di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi di adopanmu na sun badia i. Tuhan, di ulaonnami Ho parsiabatahonnami mulai sian na mamungka sahat tu parjolo. Ho ma Tuhan na manonton hami Tondim. Asa boi Tuhan ulaonnami on mangkorhon las ni roha di hami, gabe tapujipujian hasangapon di goarmu na badia i. Antong pangke ma hami gabe haroroan ni pasupasum, jala mian ma hatam di ganup gulmit ni ngolunami nang ganup keluarganami. Tuhan, sipanganon dohot siinumon rade jolo na pinatupa sian asi ni roham, jolo pasupasu ale Jesus. Asa hupangke hami, asa margogo hami mangula hombar tu lomo ni roham. Dosanami na godang i urasi sesa i Tuhan, asa tama talup hami manjalo pasupasum na laos sipalumehononmu tu hami ganup marsadasada. Nang partingkian Tuhan di ari sadari on, patiur partingkian ni ari, asa marlas ni roha mangula hombar di ulaonnami siabatahonnami i. Pos rohanami, pasingkop, tangihon, oloi ma Tuhan tangiang ni elek na hupasahat hami on, marhitehite Anak haholongan ni roham, Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu adopanmu. Amen. Ya. Na kosong. Borunami. Songon sada borunami. Asa totap ada pada satu mana. Di hamuna saluhutna di horong ni hulahulanami. Di hamuna horong ni hulahulanami. Dison hami ro rajanami, i ma na pasahathon somba ni uhumnami. Memang molo dipingkiri jala diranami hami rajanami, ndang pasadia na pinasahat nami on. Alai tung mansai las do rohanami, las rohamuna di hamu raja ni hulahulanami, i ma na manjalo di somba ni uhumnami. Tung songon on pe rajanami na boi tarpasahat hami. Dalannami pasahathon somba ni uhum tu hamuna raja ni hulahulanami. Dohononnami ma songon na didok ompunta sijolojolo tubu. Tintin na tinopa i naeng godang basa muna. Tung songon on pe somba ni uhumnami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jala. Daong, daong tulang. Tulang. Olo. Dari Samosir itu, baru dari Sungai Ligung itu. Iya. Nah. Iya, itu tulang dari Sungai Ligung itu, iya. Oke, iya, siap, iya. Ada burju, Bapak, mau dipotong. Sian hamu pamoruon marga Simbolon. Di hata na uli na denggan, naung tahulat i surat homa mandok hata pasupasuan ni anggia. Di las ni rohanami dari sadari on. Sian hami horong ni hulahula saluhutna, nunga dihamauliatehon hami sulang na gok. Asa tu dolok partanggalan, tu toruan parguguan. Asa jumpang na jinalahan di hamu pamoruonnami, dapot ma na niluluan. Di angka pasupasuan, di angka silas ni roha. Martamba baringin, marurat marjabijabi. Horas ma tondi marliat di hamu, pir tondi matua. Di angka las ni roha i, nang ma ho ito be, sahat tu na so martua. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, patogutogu pahompu. Di angka ruhut i, tapasingkop ma ruhut i tu suhi na pangopati ma. Gabe, gabe, gabe. Alani holitnami, i dope na tarpatupa hami, asa porta bulan tulang amami Simangkule, manjalo sinamot na godang marga Sitinjak, dohot mahadoli marga Manik Maulae. Molo tung pe songon i, boli ni sinamot jambar tintin marangkup, na boi tarpasahat hami, sai mangkorhon las ni roha ma di hamu hadolinami marga Manik marga na pasahat hami ma. Jalo. Dos rohanta di dos toringo. Di ringkot sitio soara, molo pe tung songon i na tarpatupa hami marga Sitinjak margana tu hamu pamoruonnami. Sititi ma siomba, holong ma siomba borga. Songon i pe boli ni sinamot jambar tintin marangkup sian pamoruonta i. Sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Aduh, sudah, Pak. Natuatua Porta Indabulan Sidrap Samanggule. Hamu do manjalo sinamot sian borunta. Dohot hami marga Manik Maulae. Digoari ma di bagasan tingki on, tintin marangkup ma goarna. Nunga tung mansai las rohanami manjalo sinamot dohot boli ni borunta i, na pinasahatmuna di bagasan tingki on. Molo pe di bagasan manogot on ro sahat tu hami, sahat tu hita, somba ni uhum ni berenta, las ma rohanta. Asi ma roha ni Tuhan, marhitehite hasahatan ni somba ni uhum ni berenta, berenami ma borunta di bagasan manogot on, rap martangiang ma hita, anggiat udur halahi tu jolo, udur tu jae, mangalului angka na ringkot di hulmit ni ngoluna. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua. Sidongkal toma, tori sori sori. Horas ma hami na manjalo boli ni sinamot na pinasahatmuna tu hami, hahadolimuna marga Manik. Marlipat ganda ma dengke dolinami na mangalean. Songon i ma, songon i hurang ma jo hata tu borunami ate. Borungku na burju. Di bagasan manogot on nunga sahat be tu hami adat na gok. Dipasahat hulahulam boli ni sinamot na pinasahatmi tu hami. Alani, asi ma roha ni Tuhan, las do rohanami tulangmu dohot bapam. Ate, jadi mulai on, nunga sahat be na sininta ni roham be laengku. Nian na saleleng on huboto do burjum na marhulahula i. Ate, boru da. Nang pe sai pasahat ho dope nang sai bapana nidok ho. Alai, apala di bagasan manogot on tangkas ma hupangkilalahon hami. Molo di jabunami ho boru, boru Manik do ho boru da. I do, molo di jabunami boru Manik do ho. Na jolo ndang sahat do, ndang ro berengkon laho manopot hami tulang na laho mangalap ho. Alai nunga tung mansai las rohangku bere. Di bagasan tingki on nunga sahat be adatmi dipasahat ho tulangmu. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Tanggo tu malilombu, andor matiti, tanggo tu malihombu. Ndang nang ma ho sahat tu na sarumatua, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dipasahat ho sulangsulang na gok tu hulahulam di bagasan tingki on. Leleng ma ho mangolu, horas-horas jala gabean. Simonang-monang ma. Iya. Uli ma rohami da ito da, anggiat ma manggohi badanami, manggohi Amanta Debata. Pas ma manggohi ma hamu. Penting ma Tuhan, penting ma Tuhan. Sahat ma hamu tu panggabean. Berarti tu. Harus ni. Gabe raja nami, gabe. Mangkuduti ma raja nami. Asa top hita. Tulangmu, ya. Las ma rohamu bere da, angka di las ma roha, sai patudu Debata angka pasupasu tu hamuna, tung songon i be. Na boi tapasahat hami. Asa boras di pandahanan, ulos di bagasan sondi, hami parhitean mangolosi badanmuna, Tuhan ma na mangolosi tondi. Iya. Iya. Dari na uli dari na ina, ro do hami tulangmu ate, pasahathon di angka ulos, las ma roha. Asa di dia pe hamu mangaranto di parhorasan, nang di angka di pangarantoan. Asa tu dolok partanggalan, tu toruan parbubuan. Asa jumpang ma na jinalahan di hami pangarantoan, dapot ma na niluluan. Iya, iya. Pasahat hita. Iya. Tiga nai. Iya, cuk, cuk, cuk. Bantu, bantu. Lima. Oke, iya, satu pasang. Tiga. Lima, iya. Oke, las ma roha. Iya. Sahat. Sai adong on. Nah. Tu na marhahamaranggi, harahon pasahat hami amangboru nami saluhutna dohot pinompar. Parhitean mangolosi badan. Tuhan ma na mangolosi tondi. Las ma roha amangboru da, pasahat ulos on. Ya. Oke. Sai adong on. Di boru bere di saluhutna angka pinompar ni amangboru nami on, di sian ala Ama Lamtiar. Boru bere, ibebere. Iya. Parhitean on. Horas di pandahanan, ulos di bagasan sondi. Horas hami parhitean mangolosi badanmu. Tuhan na mangolosi tondi. Lanjut. Ya. Jadi, sian hita ma sambelengin marurat jabi-jabi, horas tondi madingin pintor, manjangkon badan, manjangkon na partondi. Ya, horas tondi pasahat. Iya. Oke, sudah. Jadi, ma ulos tohonan ate amangboru. Kami, kami, kami. Angka parbapamu ma ate ito da, na torop do ro ni on ni, ya. Di angka las ni roha nami ma i, pasahathon di ulamuna on di ari sadari on, di angka las ni roha huboan hami ulos torop rambu on, asa songon na didok ni situa-tua, panurirang do si Jesayas, rasul do apostel Paulus, nunga saut sangkapmu gabe tulus pasahathon sulang-sulang tu hula-hula marga Sitinjak. Paojakhon ma pasu-pasu Tuhanta Jesus di ngolum. Pasahat hita ma ulos. Iya. Artinya, sai marhata ulos sudia, gitu. Dung sai on di hamu boru nami, manang pariban ni boru nami ate. Nah, molo di hami tingki. Baen di tingki on na ro do raja nami. Hami sian pariban ni hasuhuton. Di las ni roha nami ulang manogot on. Nangkin nunga godang angka hata na uli, hata na denggan dibaen angka hulahulanta. Tung holan hata gabe-gabe pe sian hami, las ma rohamu di haroro nami sadari on. Dohonon nami ma sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon i pe di haroro nami di manogot on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat sadari on tu manogot, sahat ma tu panggabean tu parhorasan. Na singkop pe sian hami amangboru marga Simbolon. Jadi parrohahon hamu ma sian hamuna. Hulahula nami. Di bere nami, di bere nami marga Simbolon, dohot pahompu nami di bagasan tingki on. Nga tung las rohanta, simpul do di angka ulaonta di bagasan manogot on, sonang hita saribu-ribuan. On, na sahat be angka paradatonmu tu hulahula. Suang songon i ma di hamu angka pahompu nami, las ma rohamuna, burju ma hamu di angka sudena, di angka na mangulahon dohot mangurupi orang tuamuna. Bereng roha nami dohot ho ito. Di bagasan tingki on dipasahat ho adat tu hulahula dohot hami angka tulangmu sude mauliate. Jadi disi dibereng hami do haringkasonmu di na mangulahon di angka paradatan i. Angka sangkap ni roham. Pature-ture ma i angka anakhonmu on, boan ma tu dalan na tingkos ate, di lae nami si Amang Tiar dohot di ho ate, las ma roham. Dia tung songon on pe di haroro nami dua, torus piga hami tulangmu, las ma roham ito, boha baenon, i ma tu haroro tingkina di angka partingkian on. Tung pe holan hami na dua na jongjong tulangmu di bagasan tingki on, na adong di leleng on. Ingot ma bahwa na ringkot do hami na marbere i. Pinat pogujur ma tu topi ni tapian. Tu dia pe so buat hami na parmolai dohot ho ito. Sai tusi ma dapotan parsaulian. Hami sude, ate. Asa singkop ulaonta. Kebetulan dengan Thomas Sabolas. Sada do hami sapomparan ni na marhata sude. Ate. Las dison do tulangmu, dohot bona tulangmu Tuan Siringo, Marang Sihotang, sian Sipitu Ama. Ate. Ba dos roha nami, molo tung hami pe molo mangkatahon marga Manik, dos rohanta ate. Ate, au do sian Toma. Ora hami na tutur. Ulos, ulos pe lae. Tidak usah bukan. Mambati ma ho lae. Paramanmu. Oto pe lae. Na boi. Tuhan nami tu lae tu. Di bagasan sadari on. Anak oto pe na boi. Di bagasan lae ada di lae. Mangkuling hami. Tulangmu. 30 taon ma lae. Bos, luar biasa. Ibuanku angka pahompu on mangido tangiang tu hulahula. Hulahula. Jadi molo tu songon on pe lae na boi. Terbaik hami lae. Bagasan sadari on. Bagasan sadari on lae. Mauliate ma rohangku tu lae niba. Di gopana ma ulang-ulang perahu. Leng ma tu dalan lae. Ulos on. Sian angka Debata ma na manggohi pasu-pasu. Ingot hamu da. Jolo pasahat. Jolo pasahat, ya. Opo. Nama parbuat diri, parbuat diri. Parbuat diri. Ini ma tomo. Nah, selalu lupa. Olo, Pu, olo, Pu. Iya, Pu. Iya, Pu. Sude do angka pahompunta boru-boru. I do. Unang korang kalender pada ba. Oke, Torino. Lae, burju. Las ma roha. Ate. Ro be anak ni tulang ni. Tontu, malas be roha ni. Ima, pasahat ma i. sahat langsung, Bapak. Baru, baru, oke, baru. Baru, Pak. Abu Pir, Abu Pir. Iya. Nunga sahat di adatmu, jala hupasahat hami pasupasu. Asi ma roha ni Tuhan. Leleng ma ho mangolu, horas-horas jala gabean. Emma tutu. Pir pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir tondimu, luju-luju nang pangomoan. Emma tutu. Pinantikhon hujur tu tonga ni tapian. Tu dia ma angka pahompuku mangalangka, sai tongtong dapotan parsaulian. Emma tutu. Horas ma, simonang-monang. Nunga di ari na uli na denggan on ma dipasahat ho adatmu tu hula-hulam marga Sitinjak. Marhite on ma las rohanami, sian tulangmu hami Siringoringo, sipitu ama dohot sian bona ni ari Sitohang, sude ma boru, bere nang ibebere. Marhitehon marlas ni roha, jala marhite sada ma di pahompu nai manjalo pasupasu pardongansaripeon. Pinta-pintanami manang tangiangnami tu Amanta Debata, marhite dolokmu sadari on, sai tunduk ma tano ulaonmu, gabe na niula, sinur pahophononmu, tu horas nang tu haholomon, tupa ho ni Amanta Debata. Asa dohonon nai ma songon hata ni pasupasuan. Aek ni Ajibata mata bolon parindian. Tu dia pe bere nai mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Ala uju hami do tulang nami Sitanggang. Batu tidur mati tu tapian. Tu dia pe laho na tong mangaranto, sai tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Na sahat be dibaen ho, bontean. Ima ingkon uhum ni adatmu tu hula-hulanta marga Sitinjak. Saur ma hita on tu panggabean. Emma tutu. Baik. Jala ompunta, jala. Oke. Di las ni roha, nangkining ma tarida be. Sonari ro ma hami tulangmu, marga Manik dohot marga Siringo. Laho pahothon nasa pasupasu dohot paampuhon pasupasu i di ho. Ate, tung songon on pe hasahatan ni ulos. Asi ma roha ni Tuhan. Tu jae ho dapotan parsaulian, tu julu dapotan pansamotan. Ate, dohot dison adong do huboan hami dohot sitio-tio. Asa mulai sian partingkian on, tio pansarianmu, tio pamilianmu, sian on tu joloan ni ari on. Adong do huboan hami sitonggi-tonggi. Pagukuthonon nami do tu ho. Ate, asa marhite ulaonmu di bagasan tingki on, tonggi daionmu, tonggi parngoluonmu sian tingki on dohot di angka pomparanmu on tu joloan ni ari on. Pasahat. Oke. Pagugut do jo sire, baru pe painumhon aek sitio-tio. I do. O, pahothon nama on, amang da. Ndang tubu nami be ho tu aek. Gabe, gabe, gabe. Olo. Gugut ma sitonggi-tonggi on, amang da. Dohot boru. Tonggi ma pansarianmu tu jolo, tu joloan ni ari on. Dohot di angka pahompunta on. Ia. Na gelleng ni ma bibit tu da. Ia, na gelleng ni ma bibit. Boru, na gelleng ni ma bibit. Painumhon. Painumhon i aek sitio-tio. Tio nang pamilianmu. Tu joloan ni ari on ate boru da. Dohot angka berengku dohot angka pahompungku saluhutna. Oke. Gabe ma horas jala hupahophop hami ma langsung. Hata angka na uli, hata angka pasupasu naung pinasahat ni nasa hulahulam. Las roha. Ampu ma i hot martonga ni jabu. Nunga sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat hujalo hami adat sian ho bere hasian. Leleng ma ho mangolu, horas-horas jala gabean. Simonang-monang ma. Sahat ma barang alu. Dohonon nai ma songon na nidok ni ompunta sijolojolo tubu. Balatuk do inna. Arbahan do inna dalan tu huta, balatuk do inna dalan tu jabu. Hata na uli hata na denggan ma pinasahatmuna di hamuna saluhutna di raja ni hulahula nami. Ampu nami ma i hot martonga ni jabu. Sahat solu sahat tu bontean. Asa hami dipasahat hami i ma adat na hombar tu raja ni hulahula nami. Jala nga dijalo hami be angka raja nami. Sai sahat ma hita tu panggabean, angkup ma i tu parhorasan. Simonang-monang ma raja nami. Hita pasahat.